Adi ko sini toksa hakaya oro soita busa tini no karibo toksa hakaya do toksa hakaya kai Hindu dormoni mote khai toksa hakaya belai samungo nango motai khaitani takhungni kari yakhu hawo abono hino toksa hakaya takhungni hawa kariwui hakari yakhuno hino toksa hakaya gamono hino toksa hakaya agini borok rok khai resab mungse tongo toksa hakaya nanya thangtani sundul puljagui tongo hinui do toksa hakaya nanya thangtani sundul puljagui tongo toksa hakaya nanya thangtani sundul puljagui tongo nogo se phailang liye phanya se silang liye tapi sarong no ini resab jago agin borok ba udaharon bai atui biskara tit karita biporit no wansakok bakai abnata toksa hakaya nanya thangtini sundul puljagui tongo manai no akok no orth ongkha jekhna khane kam nangai thangkai phanya basiya khikro kele mani kokta songo ya nanya nangno thango ya naharna nangno mani kokta abono hno toksa hakaya nanya thangtini sundul puljagui tongo hno abosi agini kogrok ongkha kok khitari mang bujina togo tabung borok bujiya abo banbaga mono hno toksa hakaya o toksa hakaya no motairi na phurokai rutugui sima payo abino khoj khlaiui bazaro mangya para beraiui masano 50 taka 100 taka ro rima payo abono hno toksa hakaya eko engkai norok bo toksa hakaya rok nukha nainagi amono hno toksa hakana hingkai abo tai o toksa hakaya ni samungo tei nanglanglia abo hai toksa hakamani jaga alada toksa hakaya ni samungna alada abo hai hadi toksa hakaya chini toksa naithai busa busai ko narakha naichongne hambai।